Allô, bonjour, salut. Petite capsule sur le gingembre, ce ne sera pas la seule. Je suis en train de terminer une recherche sur l'huile essentielle de gingembre, mais chemin faisant, je suis tombé sur un paquet d'applications de gingembre multiples. Alors, une recette bien utile puisque nous sommes déjà rendus au mois de septembre, septembre 2019. Et que ici, au Québec, en tout cas, ça change rapidement, hein. Déjà là, septembre, les températures, on est autour de 20 degrés, alors qu'il y a à peine 2 semaines, on était autour de 30 degrés. Là. Ouh! Qu'est-ce que ça amène, ça? Ben, ça amène des petites surprises, comme des petits rhumes, même de la grippe. Il y a déjà des gens qui ont des allergies. Bref, le mucus est un ennemi bien présent et le gingembre le dissout. En fait, le gingembre dissout le mucus en une nuit. Donc, il y a une petite recette et ça date de 3000 ans à peu près. Ça vient de la médecine ayurvédique. Comment faire disparaître rapidement le mucus? Donc, évidemment, s'il n'y a plus de mucus, le nez est moins bouché la toux grasse est disparue. Bref, on améliore pas mal notre cas. Donc, j'ai ramassé des petites recettes. En fait, c'est pratiquement toujours la même. Il y a certains petits détails qui changent selon les auteurs, mais on en revient toujours à l'essentiel. Donc, il y a au départ le gingembre, mais je vais revenir là-dessus dans plusieurs chroniques. Le gingembre, voyez-vous, le gingembre possède plus d'une quarantaine d'antioxydants. Donc, mettez-vous au gingembre, les petits amis. La recette comme telle, immédiatement, sinon plus vite. Alors, la voici, une cuillerée à soupe de farine. Ça vient d'un auteur québécois parce que les soupes, ça existe plus ou moins en Europe. Alors, c'est des grosses cuillères, là, des cuillères pour la soupe, justement. OK. Alors, 2 cuillerées à soupe d'huile d'olive après la farine, une cuillerée à soupe de miel, une cuillerée à soupe euh, de gingembre, justement, en poudre ou de best, le mieux, c'est frais, de gingembre frais. Bon, alors, mais en tout petit et vraiment déchiqueté en tout petits morceaux, vous allez comprendre pourquoi tout à l'heure, parce que on ne peut pas mettre toute la racine comme ça, vous ne pouvez pas brasser grand-chose. Un gaz par-dessus ça, une serviette de papier et un ruban adhésif, parce qu'on dit une nuit, donc on suggère que c'est pendant que vous dormez, il faut que ça tienne en place. Alors, qu'est-ce qu'on fait avec ça? On mélange d'abord la farine et le miel. Ensuite, vous pouvez aussi, si vous avez, ça c'est un plus qu'on retrouve chez certains auteurs, un petit peu de curcuma en poudre. Ça peut être une cuillerée à thé, celle-là, pour le curcuma, mais ça fonctionne même sans curcuma, sauf que le curcuma est un autre puissant antioxydant. Vous pouvez ajouter par la suite, après la farine et le miel et le curcuma, peut-être, ajouter le gingembre et l'huile d'olive, mélanger le tout pour que ça soit bien homogène, mettre le mélange dans une serviette en papier, dans le papier, OK, et par la suite, on va coller ça ou bien à la poitrine ou bien dans le dos à la même hauteur, poumon, bronche, OK, alors c'est un ou l'autre, et après ça, par-dessus le papier qui est plein du mélange, ça va bien coller parce que farine et miel, ça colle. Oui, et le miel, hein, vous allez le choisir le plus près du bio possible, le bio si possible. Pas n'importe quel miel, les miels chinois, oubliez ça. Les imitations, là, on n'en veut pas. Bon, OK, on continue. Donc, on a collé notre petite feuille de papier. On va rajouter un gaz. On rajoute un papier adhésif pour que ça soit bien collé parce que pendant la nuit, on peut bouger. Et il y a aussi, si vous voulez compléter votre cure ou votre combat contre le mucus, on retrouve aussi, j'ai pris le meilleur, hein, gingembre et miel, c'est numéro 1 au palmarès parmi tous les auteurs en ce qui concerne l'élimination du mucus.
Mais on retrouve aussi l'oignon et le citron. Citron, oignon, un petit peu de jus de citron, la moitié d'un citron, avec un petit peu d'oignon haché menu. Et ça, vous pouvez prendre ça en interne. Ça fait un drôle de goût, mais c'est pas si mal. Et le curcuma lui-même. Mais comme on peut l'avoir en poudre, le curcuma, à ce moment-là, vous pouvez le rajouter dans la première recette et vous allez éliminer, disperser le mucus rapidement et par la suite, ça va être beaucoup plus facile à passer à travers votre rhume, allergie, grippe, en fait tout ce qui peut créer du mucus. Très prochainement sur cette chaîne, oui, je vous parle de l'huile essentielle de gingembre et n'oubliez pas quelque chose, abonnez-vous